Токматы Максимы фырт Александр. Райгуырд 1904 азы Хуссар Ирыстоны Знауыры районы Мугуты. Ветеран, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайд, ӕфсӕддон цин-старшина. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы хӕсты фыццаг къӕпхӕны орденӕй, Кады ӕртыккаг къӕпхӕны орденӕй. Фӕцӕф 1945 азы. Йӕ фыдӕлы Токмайты Максимы фырт Александры тыххӕй радзурдзӕн юстицийы ныффынӕг Бестауты Вильям, Республикӕ Хуссар Ирыстоны прокуратурӕйы фӕдагуырды управленийы хайады сӕргълӕууӕг. Мӕ прадедушка Токмайты Максимы фырт Александр 1904 азы райгуырди, хӕст ацыди 45 45 азмӕ, сӕфтӕр баййӕфта 1942 азы. Хорзӕхджынгонд уыди ордентӕй ӕмӕ медӕлттӕй.